Halo, assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini tanggal 8 hari Kamis. Sarapan guys. Kemarin majikan saya tidak kerja tapi dia keluar. Saya pulang dibawakan ini untuk sarapan. Sambil ngopi ya guys. Sebenarnya belum waktunya bangun, tapi jam 8 kurang 15 dia batuk-batuk keras sekali. Di sini banyak dahak, jadi harus saya ambil, saya sedot pakai mesin. Dahaknya harus dikeluarkan, jadi saya harus bangun terus saya keluarkan dahaknya. Lepas saya keluarkan dahaknya, saya biarkan dulu. Saya ke kamar mandi, saya bersihkan badan, saya cuci muka. Terus saya kasih susu. Biar kalau didiamkan itu agak mending, jangan langsung dikasih dulu. Karena dia tidur lagi. Saya terbangun karena dia batuk-batuk keras sekali. Semalam dia oke, tidak bangun. Tapi waktu tadi pagi itu dia batuk-batuk. Sarapan guys. Ini majikan kasih saya. Semalam dia keluar. Kemarin siang dia keluar. Terus malam jam 11 pulang. Jagain orang seperti ini sebenarnya tidak susah juga. Kalau kita sudah mengerti bagaimana keadaan dia, posisi dia. Kalau dia lagi batuk, kita keluarkan dahaknya. Kalau dia lagi rewel, mencoba kita tepuk-tepuk sambil kita bertanya, ada apa? Walaupun dia tidak bisa bicara. Kita lihat pampasnya, apa ada air kencing yang tumpah karena dia pakai selang kencing. Kita bertanya, apakah perutnya sakit, mana yang sakit, badannya sakit atau mana, walaupun dia tidak bisa bicara. Kita elus-elus tangan sambil kita pijet-pijet. Kita pijet bagian kaki, mungkin dia lagi nggak enak badan, atau mungkin lagi dia capek. Orang tidur di ranjang pun bisa capek. Kita yang berjalan sana kemari pun bisa capek, apalagi dia yang tidak bisa bergerak. Dia pun capek. Lalu ranjangnya kita luruskan pakai yang mesin itu, pakai yang remote-nya. Kita luruskan. Kita balik badan dulu ke kanan karena tergantung menghadapnya tidurnya kemana. Kita balik badan dulu ke kanan, ke arah kita. Punggung kita tepuk-tepuk, sebentar kita pijit-pijit. Nah, kita elus-elus sini jidatnya. Kita bertanya, ada yang sakit apa gimana? Kita ajak ngobrol walaupun dia tidak bisa bicara. Dia akan menyatu dengan kita, hati kita akan menyatu. Terapkan hati kita, sayangi dia, supaya kita mudah dalam bekerja. Itu menurut saya ya. Kita sudah paham keadaan dia, jadi apapun lakukan, kan cuma jaga satu. Kita bukan di panti jompo, kita cuma jaga satu dan pekerjaan tidak ada. Saya mencintai dia, saya menyayangi dia, pasien saya, dan saya suka dengan kedua majikan saya. Untuk yang lain-lain di sekitar sini, rumah ini, saya tidak peduli.
Yang penting saya menyukai pasien saya, menyayanginya, saya bekerja dengan tulus, dan saya menyukai majikan saya. Insya Allah semuanya akan lancar. Nah, untuk pasien tadi yang rewel, yang batuk, kita mencoba lagi miringkan, terbalikkan ke arah kiri. Kita miringkan lagi ke arah kiri. Kita coba apakah ada yang sakit atau gimana. Kalau sudah nggak ada apa-apa, ya mungkin kalau dia tetap macam kesakitan, macam batuk, dia teriak-teriak, mungkin ada perutnya yang sakit. Nah itu seperti itu, dia tiba-tiba teriak kan, seperti itu, mungkin perutnya lagi gimana, nggak enak. Kita kasih yang krim perut untuk dia, sudah ada disiapkan. Jadi kita mencoba memahami keadaan dia seperti apa. Begitulah, kalau memang pasien kita memang posisinya lagi nggak bisa ngomong, semuanya tergantung sama kita. Hati kita tersentuh, kita kasihan melihat orang seperti itu. Dia sudah stroke, nggak bisa bicara, ya dianggap seperti keluarga sendiri, seperti bapak kita sendiri, supaya kita bisa menyatu hati kita. Kata orang Jawa nyetrum, begitu ya. Sayangi pekerjaan kita, rumah ini anggap rumah kita sendiri. Jadi kita bisa bekerja dengan hati nurani kita, tetapi dalam kondisi yang sadar. Kita di sini bekerja, waspada, jangan seenaknya sendiri. Oke, untuk cerita hari ini cukup sekian. Bye-bye.